أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Aijja 4 tarík, 10 mac, 2025. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. ARSA-r freedom fighter báiyaindór zobordos elan gorí diyé, ziín Mog bagi asé híinoré. Ar de asé Arkanor mazé ehón foijjonto lorai solodde, sár mottú foijjonto solot táibo de híinor babote kessú hotá hoiyé. Zeén niki ziín Mog bagi ókkol asé híine 2024 lóti añárar koumoré 2025 foijjonto zulumor mazé aij foijjonto raikké. Te hás gorí de asé híinor bodola loibolla bóliyaré, añárar maa boinaindór bodola loibolla bóliyaré Arkanor mazé jihadoré kayem rakíbo hoiyé. Te de asé ziín maa boinaindór zulum goijjé de asé koum, ziín Mog edde military edde Mog bagi asé híinor bodolaré hámaka loiyaré zaibo hoiyé, Rohingya musolmanor hók zetodin no fai hetodin. Te hás gorí de asé ehón de asé zobordos maramari soler báiyain ókkol, aijjar tarík ibár mazé. Te sár mottú no solibo incállah. Te de asé onora faródde óile dua goillé behétor óibo. Te de asé ar zedún añárar koumor guruf ókkol asó, Allar waste ettefak óibolla kucíc goró, aijjó cómoi asé, añárar báiyain onoráyo. Te hás gorí de asé thaim táite ettefak ói zaiboi, incállah Arkanor mazé zaite cóhos ói zaiboi. Te hás gorí Arkanor mazé ziyán Mongdur uttore, ziyán Tompuru asé, Tompuru elakar mazé beca beci zobordos maramari ókkol ór. Te hás gorí de asé híinor mazé kamiyab ói, alhamdulillah, summa alhamdulillah, fottí ekkán zagar mazé. Te onora dua goró bana. Allattú dua magilé, Allaye incállah, Allaye dua, honó zonor duaré kobul goródde óile, incállah añára kamiyab óiyum. Buzón né? Te de asé Arkanor mazé de asé añárar uggúa bái, uggúa de asé nojuwan bái, uggúa tuai nafar. Só zonor mazé de asé fañs zon zaga motafek foóñsi faijjé, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Te ar uggúa báiyor ekká gorí hóbor no far. Onora faródde óile mujahed bái híballa, nojuwan bái híballa, bekkúne dua goríba bóli añí acá gorír. Hás gorí de asé ar kessú añárar Arkanor Rohingya mozlum bóinain, Bangladecor mazé hijrot goijjé de endilla kessú bóinain. Te ziín Malaysia aibólla bóli hére budor mazé laimmé, ar ziín Bangladecor murár mazé kidnap goijjé, híinottú beca beci thiañ ókkol mager, ar de asé kessú kessú maa bóinain de asé doriyar mazé hóbor battiri no far, héndilla fúna giyé. Te hás gorí de asé ziín Malaysiattún kessú manúic ziín Filistinore modot goríbolla giíl, híin de asé aijjar thaim ibár mazé, te de asé eri diyé hén hiyaré hoiyé, Turkir mazé zaibo bóliyaré, foóñsi faribó bóliyaré, Malaysia sorkaror torfottún hoiyé, elan gorí diyé Malaysiar raza zibá asé, Datuk Seri Anwar Ibrahim zibá asé, híba de asé elan gorí diyé, Malaysiar manúic híinoré eri diyé bóli hoiyaré. Te de asé arekkán hotá hén óile, ki hotá hén hoiyaré, Mondu Busidongor mazé aij foijjonto Aikkafor mazé lorai soledde, mazor dormiyanor mazé Arkanor musolman mozlum koum, híin aij foijjonto Mog Bormar military edde Mog bagi zulumor mazé aij foijjonto asé. Te de asé añárar koumor bútore kessú manúic military loi uggúa ar Mog bagi ziín musolmanor ducmon asé, híin loiyaré uggúa ham goródde asó, onora faródde óile safety gorí goríba. Añára zani, onora dunú partyr mazé maijjá foriyaré, nizor janoré basaiyaré, te onora tarár loiyaré fúañti miliyaré ham tam goródde dahá zar, fúna zar. Te faródde óile tará de asé añárar honó hálotor mazé cánti di no faribó, no diyó. Te onora faródde óile koum híbattún safety gorí huciyari gorí táiba. Te Arkanor mazé ziín ehón foijjonto lorai gorér, hítara de asé dhoilla dhoilla decóttun hijrot goijjé, onora de asé tarár nosrot gorí faille behétor óibo. Te de asé Arkanor mazé incállah jihad asé kayem, jihad kayem táibo. Te ziín Islami Mahaz, ARU, ARSO asó, onora añárar báiyain, onora hon añárar ducmon no, faródde óile onora yó ettefak óiyaré, fottí uggúa party ettefak óiyaré Arkanor mazé ziín maa boinaindóre zulum goijjé, házar házar maa boinaindóre rape goijjé, cóñço cóñço masum ókkolore furai di félaiyé, mosjid madarasa ókkolore furai di félaiyé, híinoré abbar bolonda goríbolla, maa boinaindór izzotoré basaibólla onora kucíc goródde óile, incállah, summa incállah, Arkanor mazé zaite añárar cóhos ói zaiboi. Te hás gorí de asé Arkanor mazé uggúa bái te gail óiye, onora faródde bái híballa dua goríba incállah. Te gail óile yó Allaye híbaré de asé beci bála tobkar mazé rakíbo, kiyólla hén óile híba de asé Allar rastar mazé giyé de hétolla. Te Allar rastar mazé zodi honó uggúa manúic zane dile, eklasor sáte zodi modot gorór hén óile, Allaye híbaré cóhid ólla kobul gorór. Eklas tá fore de dilor bútore. Te onora faródde óile, incállah, ziín mujahed ehón fight gorér Arkanor mazé, maa boinaindór bodola loibolla bóliyaré, nizor hókkoré loibolla bóliyaré, híinolla dua goríba. Te zibá añárar Bangladecor mazé, zibá añárar uggúa leader, zibá Amir Muhtaram Hafez Ataullah asé, híba de asé, ziyólor mazé muftala, biyaramor mazé, ziyólor mazé biyaramor mazé muftala asé, onora faródde óile, fottí ekzone híballa dua goríba, ar dhoilla dhoilla ziín commander chief ókkol asé, Bangladecor mazé kessú bondi asé, ódde. Te tarálla dua goríba, Allaye Bangladec sorkarore zeno hedayot de, tará ziyólottú zeno rehái gorí de, ziyólottú zeno mukti gorí de. Te de asé Bangladecor alem ulamar torfottún elan goijjé, te ki hén óile zibá mujahedor leader asé, añárar koumor mozlum leader, híballa bóli abas tuille, hondilla hén óile híbaré de asé mujahedor leader, añára Bangladec musolman decót aibár zodi gereftar goijjé hén óile, te de asé, híyan de asé añárálla córmor befar, híyan de asé añárattú córom lage de hotá hén ere Bangladecor ulamaye keramor torfottún hotá zahir goijjé. Te bekkúnore cúkuriya, aijja Bangla añárálla bóli Bangladecór Hefazot Islam ziín asé, híine de asé alem ulama ókkol, hókkani ulama ekram ókkol ziín asé, híine sóiyi gorí ham goré. Te añárar koumor bútore ziín añárare modot goijjé de manúic asé, Bangladecór mazé añárar zaga diyé 8-9 bosór molla, híinor beca beci cúkuriya. Te de asé Bangladecór bordaror mazé ziín ehón kothin gorí felaiyé, híinor mazé kissú kissú bordar elakar mazé Bangladecór estániyo manúic ókkol asé, híin de asé beca beci ocánti perecanir mazé asé buli hoiyé, ziín Bangladecór BTR asé, te de asé border guard BTR or torfóttun hoiyé de honódin tension gorá no foribó, añárar border guard or mazé honódin hámela ói no faribó, hámela no óibo, tuáñra itminan táko, cánti táko, híin hoiyé. Te añár hotá eddur, añí Mofis Arkani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.